ilk Ha, verdik ben ses. buraya. Valla bizim böyle şeyler de Ya şey. ne başım bela bu adam anlattı ama. Günlük yaptığımız 3 4 5 6 işler yapıyoruz yani günlük. Evet. Bu halde Metre başı mı tüküyorsun? metre başıdır. Metresi 2,5-3,5 arası değişiyor. Değiş- Gidiyoruz, semtleri geziyoruz. Müşteriler aradığı zaman ayaklarına gidiyoruz. Ayaklarına gidiyorsunuz. Aynen bu şekilde geziyoruz. Bir şey olmaz. Siyaset değil yapışır. Gel gel. Hadi.